kimwensi pimukanga kera chikura egento ntakete gotebia mheshimiwa poko nakwanaga ebinto byonsi bigenderete county Obare buna mwanto mete ekarna chete gali ina bogolete buku ngatebanga aenye baro Obare Thomas will defend the Constitution of Kenya and the people who elected me. Abantu babazi boitangale nimanyete kati ya itomo bwate gitamutamunga magendreta ko boitangale eki rusi metu ya ino mwachore to bare mo ko magendero next week ngocha katori ko machipara chito singijo nimanyete nga mpaka chiremu egento kende gya kabere inche Obare timbwate segi nonde bwensi kibasari cheito una chigo chaka koena nu next week mangana ya mwiwa poka agotebaga tubwate lichiko abaibuli muobwa nebanga nomo chief wetu chifom mwenga ina kanga chief nena jibasari bubazi boitangale kinde moyo hiyo msahau. Na yule ambaye anapanga hiyo nataka kumwambia shame on you. Wewe fanyia watu kazi, wacha hizi vitisho ndogo ndogo. Njo Obare tali muntu bwokogoso. Ekio motakere mumanye boigo. No ilio kokole binte ebyo namanyete ngo Obare tali muntu bwokogoswa. Tindi gwakero matitiri. Abanta baminto banchorete. Nebanga it means na manyinga neno bugima bwane ngoru I will have to work for them egentonko sabo mugaba noito umwana ito Paul Simbarati twakoro mwako yo mone metienye 5 abanta babaito mbabwati para enyagitari eto ya kyongongiera ire enyagitari eto ya kiamisiori era ire enyagitari eto ya masanga era ire nyagitari eto ya Liobara era ire. Mimi nilichaguliwa niulize hizi vitu. Tande na bie binte ebyo kankobori. Onye ko tagete toiwana ne. Inju kyongongiga cha Kenya gitaliye. Chaka chipara chito. Tingo twara issues nonde wensi.